Ay, magnaw, uy! Oh. Mamata sa remote, remote ba? Remote ba, uy? Ari ba, remote ba? Ari ba? Sige na, go na. Happy birthday, Ate Emma! Happy birthday to you. Sige, ikaw. Happy birthday, Ate Emma! Ikaw, nasa tunga. Happy birthday to you! Bye na mga Happy birthday, Ante! Na, Ima dia. Ha? What? Oh, naing na. Sige, go. Happy birthday, Ante! Agwao ni mas Eva. Birthday greeting. Sige, go. Happy birthday niya, Uma! Oh, sige, go. Happy birthday, Auntie Ima! God bless you always! Hi! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ma! Bye-bye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye-bye. Hi Mama Ima, happy birthday to you. So akong masaya Rajud kay I am very blessed and grateful to have you because you've been a big part of our journey para maabot kung unsa ang naana mo karon. Every day I am praying for your good health and more birthdays to come. Happy birthday Ma Ima, I miss you and I love you. Hello Auntie Ima, happy birthday. Salamat kayo sa tanan. Sa imong gihatag namo o sa imong kaayo gihatag diri namo o I hope hatagan kag taas og kinabuhi sa Ginoo o healthy kanunay o makasurvive ka sa tanang pagsuway sa ato pagsuway sa Ginoo dinhi sa kalibutan ug salamat kaayo sa tanan. Dako kay pasalamat nga naabot ka sa mong kinabuhi kay wala sa mi mahimo sa mong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hello Auntie, happy birthday to you. Akong birthday wish unta tagaan pa jud kag taas nga kinabuhi sa Ginoo kay aron daghan kag matabangan. I miss you ninyo diha pag-amping mo sa inyong naamo sa laing lugar. Happy birthday. More blessing and more birthdays to come. Happy birthday. Happy birthday, Auntie Emma. Stay. Sige, go. Happy birthday, Auntie Emma. Stay healthy and stay beautiful. Sige, go. Lagi. Oo, nani, go. Happy birthday, Auntie Emma. Stay healthy and stay our beautiful Americana. Suldo mo tagay, suldo. Sildo. Sige. Asa ya dai? Tingnan na, floor nga. Happy birthday, floor. Ay ko pas mo great, alay akong great. Tingnan mo, happy birthday ba? Na happy birthday Auntie. God bless. More money to come. Hi!
Sige, may dali ka ng birthday greeting ni Auntie Ima. Oh. Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola Ima. Lola Ima, happy birthday, Lola Ima. Happy birthday. Happy Ay, gracia. Happy birthday, Lola. Happy birthday. Dali ko daghang food, Lola. Hay, kauli nimo kanang kay dako bet kog kaon. Na Lola, dali ko daghan chocolate. Kakaon ako chocolate ikauli nimo. Aw Cyrillac, boy Cyrillac adto. Gerber. Biskuit. Kaon ako biskuit, Lola. Ikauli nimo pohon. Gerber. Nadaghang biskuit ha o sa kalata. Gerber pala pagkaon sa atin yung ano. Kanon na siya sa mga kuan ba? Mga lamit. Sige, today ka lang. Birthday greeting ni Auntie Ima today. Go. Spaghetti pa. Birthday greeting ni Emma Watson. Si happy birthday. Oh. Man. Go. Sige, go. Happy birthday to you. Happy birthday, Emma. Yobi, kamu Yobi. Happy birthday. You have many more birthdays to come. Regards ko ni Rai Rai. Happy birthday. Gara akong ako MI. Anak may Chesa. Muna akong ako anak may Chesa. Happy birthday. You have many more birthdays to come. Say 1, 2, 3, go. Birthday greeting ni Ima today. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Emma. How old are you? Ano yung tingog mo sa ako ro? Hindi ka happy birthday sa inyo. Jadi isu sabar ni dia. Berarti bisa apa dia? Bingung. Ay, kuan man ni i-record man ni i-send dito niya pa sa una. Hello. Sa imo lang ga. Palit ka? Antan. Kailan ko pala ito? Antan. Buli. Mag-picture pa ba yan eh? Saan alam ako? One, two, three. Malay judi. Alay, ila mga Bernales ako na dito ngayon eh. Get na ako. Ano na dito nga pintal ba? Sige, sige. Happy birthday to you. Ding ding ding. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, message. Say happy birthday te, tagaan taas kinabuhi. Yeah, say lang sa dia. Lola. Sa te kay. Happy birthday Lola. Happy birthday, Lola. More cakes to blow. More cakes to blow. Okay. Happy birthday La. Sige, go. Sige na. Ito, Ray-Ray. Ray-Ray no, kung sinanggo, kasta na. Napos mo nang ima na doy. Ha? Sa mo nang ima na po doy, magtanaw. Wa.
Wow, uy, mag-video ko ba ka ng kuan? Birthday greeting. Sige, go. Birthday greeting. Oo. Sige, start na. Start na. Hello, manang Ima, Ray Ray. Kumusta mamunduha diya? Namo diri inday, okay ra gyapon na. Nagsige kog himo og himuonog trapo. Unya day, si mama nimo ingna nga happy birthday di ay ikapilarong edad niya day 75? 75 no? Dili, uy. Ha? 73. Di man ni adoy 74. Oo. Murag 74. Oh, anak mo na siya. Oo. Kanya, namanginaot ko dahil nga sa samang gihapon nga magampot ta kanunay sa Ginoo nga ihatag ang kabaskog kanunay sa atong panglawas natong tanan sa atong pamilya labi na sa imong papa si Manay Adoy. Atong iampo si Manay Adoy nga ihatag niya og balik ang baskog siyang lawas. Maura gina, maura na inday niya, usbon ako, happy birthday ni Manang Ima. Og nimo, kumusta unsab nimo? Daghan kayong salamat. Okay la. Asa man si Ninin? O si Ninin ay, wa diri nangukay. Dugay pa tumabot. Mabot ta, hapit na alas 11. Hi, Annie and Kuan. Happy birthday sa Kuya Jacob. Jacob. Salamat ka kayo sa your birthday. Ang importante sa lahat is good health. See you next year in Cebu. Yes, mga kas! Sa iyo, may komento. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Hi, Ima. Happy birthday, Ima Guapa, akong best friend. Happy birthday na. Nakapalit na kong pizzas para inigulit niyo mo. Magpupay ta. So, birthday, Mang. Kung sa mga belated, belated, advance. Happy birthday, Ma'am. Wala dito yung nerdihan, Ma'am. Ako nerdihan ng mga kaiitik. Sunday mo na, Sunday, happy birthday. Gwen Garcia. Gwen Garcia. Gwen Garcia. Gwen. Baru ko dito ay, baru picture. Apa sili oh? Ay, picture na, may gimili ako may friend. Highline. Pila si Floor. Palaylay na, may kulitan ako. Highline. Kanang Floor. Ay. Mana? Ay, binipos. Oh, madam. Hari na dahi. Nga na taday. Kuan mo lang. Magkuan sa ko dito. Kuan. Happy birthday ng Sunday. Oh, salamat, Len. Tanan, ikot kanon. May pag